amalannya 2 buting aja. 2 buting aja. Diamalkan setiap tuntung sembahyang 5 waktu. Ternyata amalannya sangat mudah, yaitu membaca 2 ayat terakhir surah At-Taubah 1 kali. Paham pian? 2 ayat terakhir surah At-Taubah. Tahu lah. Nih, dah tahu. 2 ayat terakhir surah At-Taubah. 2 ayat terakhir itu laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Itu ngarannya 2 ayat terakhir surah At-Taubah. Hafal kada? Hafal kada? Hafal lah. Sekali aja baca itu. Sekali. Lalu disambung dengan sholawat 3 kali. Sigat sholawatnya seperti ini. Sallallahu alaika ya Muhammad. Kalau kita hendak lebih beradab, tambahi sayyidana. Karena ada ya itu harfun nada, harfun nida, maka hukumnya jadi nasab. Sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Ya sayyidana Muhammad. Hafalkah? Sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Berapa kali? 3 kali. Setiap tuntung sembahyang 5 waktu amalkan membaca laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Itu aja amalannya. Siapa kawa istiqomah mengamalkan itu tiap selesai sholat 5 waktu, maka orang tersebut insya Allah akan mendapatkan cinta khusus daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham pian amalannya sudah? Di sisi lain, bacaan itu memiliki fadilat yang lain lagi. Karena ada ulama pernah mengatakan, siapa membaca laqad ja'akum sampai habis itu tadi, imbah maghrib sekali, imbah subuh sekali, maka hari itu orang tersebut kada pacang mati. Bila maghrib tak baca, insya Allah samalaman Israel kada baparak. Subuh tak baca, sasiangan Israel kada wani baparak. Asal tak baca minta. Pokoknya bila baca laqad ja'akum kada mati. Nyatakan tak? Pokoknya bila baca laqad ja'akum berarti kada mati. Ini kada mahala biolah. Bujuran nenek. Bila subuh ditakdirkan Tuhan lidah kita ini bagarak membaca, itu pertanda hari itu kita belum saatnya mati. Maghrib tadi ditakdirkan Tuhan membaca, lidah kita ini membaca laqad ja'akum, itu pertanda malam ini kada pacang mati. Pertanda. Loh guru, berarti mun tak baca itu terus kada pacang mati lah. Iya, kada pacang mati. Lalu kayak apa guru bilanya hendak mati? Kaina bila umur orang tadi sampai diulah Tuhan inya kada ingat membaca. Bila umur orang itu sampai bisa juga inya ingat tapi ilatnya kada kawa lagi membaca. Disitulah Israel berkesempatan untuk mencabut. Akhirnya kada dicabutnya di situ. Nah itu fadilat lain. Ada lagi fadilat lain boy, membaca laqad ja'akum itu. Siapa nang kawan yang baca laqad ja'akum tiap tuntung sembahyang tuh 7 kali. Banyak lagi nih nek. 7 kali bulik sampai wa rabbul arsyil azim, buliki pulang laqad ja'akum sampai wa rabbul arsyil azim, buliki pulang sampai 7. Insya Allah orangnya
diberi Tuhan rajaki nang gana-ganal, diberi Tuhan rajaki nang luas-luas, diberi Tuhan rajaki nang mengalir dengan derasnya. Penting juga kita akhir zaman ini bisa amalan nang kayak itu. Penting karena di akhir zaman ini pakir itu berisiko bener. Kada berduit tuh berisiko bener di akhir zaman nih. Orang berduit berisiko, kada berduit lebih berisiko. Sehingga dikatakan oleh ulama kita, al-faqru ra'su kulli bala. Kefakiran itu adalah pimpinannya segala macam musibah. Gara-gara fakir bisa dihina orang, gara-gara fakir bisa dijelek-jelekkan orang, gara-gara fakir bisa menghalalkan segala macam cara, kahahandakan sugih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi jama'ana fi majlisina ahbabil batul litadhkiri maulidir rasul, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad sayyidina al-wasul wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumin yajma'ul far'u wal usul. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif serta para tuan-tuan guru, para alim, para asatidah, segenap aparatur pemerintahan yang berhadir, sahibul majlis beserta seluruh para panitia yang kita banggakan, hadirin hadirat sekalian, jamaah perayaan Maulidir Rasul yang mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Kehadiran kita ada di tempat ini jadi penyebab Allah hapuskan dosa-dosa kita dan Allah percepat terkabulnya doa-doa kita, serta Allah jadikan selalu di dalam hati kita ini meningkat rasa cinta kepada Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah. Di malam hari ini kita masih memperingati Maulid. Kita masih dalam suasana bulan Maulid, dalam suasananya. Walaupun sudah tak keluar daripada bulan Maulid, tetap suasananya masih suasana Maulid. Dan malam hari ini kita berkumpul untuk merayakan Maulid Nabi. Walaupun malam hari ini dalam cuaca ya agak-agak dingin lah. Mungkin bubuhan pian burit ada nang basah. Mungkin. Oh, aman aja lah. Siap, bagus. Ulun benar ya, berarti burit basah nah. Basah sedikit lah, ada banyak juga. Ya karena panas sampai hai. Alhamdulillah, malam hari ini panitia mengangkat tema. Kenapa tadi jar temanya? Hah? Mah ada om baca he. Apa? Kiat-kiat meraih cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Nabi Muhammad ini adalah satu-satunya makhluk yang paling sempurna yang Allah ciptakan. Selain daripada Nabi Muhammad, kada kawa dipadahkan sempurna.
semuanya pasti ada memiliki kekurangan. Nabi Muhammad haja yang paling sempurna. Beliau memang diciptakan dari jenis kita, sama pada manusia. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang kepada kalian seorang rasul dari jenis kalian sendiri. Nabi Muhammad itu manusia, lain malaikat, lain jin, manusia Nabi kita. Cuma walaupun Nabi kita sama dengan kita, tapi jelas ada beda. Yang disebutkan Muhammadun basyarun walaisa kal basyari bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu manusia tapi kada sama lawan manusia. Ibarat bebatuan, Nabi Muhammad itu batu yakut, manusia nang lain batu kerikil biasa. Sama pada batu tapi balain. Nih nambah hembur di muka panggung nih, payo lah dijual. Saigi biar kada pacang payo, inya kada berharga. Mun satrak payo wae tugin kada larang aja harganya. 800.000, 700.000, 1 juta paling ganjang satrak tak. Amun batu yakut sebiji halus diulah orang cincin, dikating orang pakai berlian, mehong harganya. Bisa tembus sampai 50, 60, 70 juta dan seterusnya. Tergantung barangnya. Nah itu contoh kecil perbedaan antara kita dengan Nabi Muhammad. Nabi orang yang paling sempurna, kada ada kekurangan sedikit pun. Lalu Nabi kita SAW ini orang yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapapun di antara hamba-hamba Allah yang menghambakan diri kepada Allah, kadada nang paling dicintai oleh Allah melebihi daripada cinta Allah kepada Nabi Muhammad. Sehingga Nabi Muhammad ini pang nang paling dicintai sudah. Oleh karenanya kita sadar, amun Nabi Muhammad nang paling dicintai oleh Allah, berarti tugas kita ini mamaraki orang nang paling dicintai Allah, supaya kita kecipratan dicintai oleh Allah. Barakat baparak lawan orang nang kita cintai ini tadi. Nah ternyata ma'asyiral hadirin, bila kita mencintai Rasul berarti otomatis kita mencintai Allah. Bila kita taat lawan Rasul berarti kita taat lawan Allah. May yuti'ir rasula faqad ata Allah. Siapa nang taat kepada Rasul berarti taat lawan Allah. Karena Allah lawan Rasulullah ini kada dipisah. Wa rafa'na laka dzikrak. Sebutannya Nabi Muhammad itu diangkat. Ketika orang menyebut Allah ya pasti menyebut Nabi Muhammad. Bila ada nama Allah pasti ada Nabi Muhammad. Kada kawa dipisahkan. Nang berdua ini kada kau dipisah. Maka apabila kita mencintai kepada Nabi Muhammad berarti kita mencintai kepada Allah. Nah maka untuk mendapatkan cinta dari orang yang sudah dicintai oleh Allah itu berarti sangat luar biasa. Orang ini dicintai Allah, lalu kita nih dapat cinta dari sidin, nah berarti kita nih untung. Kita ini untung benar berarti. Amun kita mencintai orang nang kada jelas membawa keuntungan, itu belum tentu kita merasakan kenyamanan. Bahkan banyak orang yang bercinta itu cinta membawa kepada hati yang tersiksa. Banyak nang kayak itu tak? Karena inya salah mencintai. Salah mencintai akhirnya sakit hati. Kadanya nyamanan bang sakit hati. Karena salah mencintai. Kalau kita mencintai Nabi Muhammad, apalagi sempat kita yang dicintai oleh Nabi Muhammad, berarti itu untung di atas untung. Kita cinta lawan Nabi Muhammad, itu memang satu kewajiban dan satu keberuntungan. Tapi kalau kita dicintai oleh Nabi Muhammad, berarti kita ini mendapatkan untung di atas untung. Nah, panitia malam ini mengangkat tema bagaimana kiat-kiat untuk mendapatkan cinta Nabi Muhammad.
Kayak itu kah judulnya tadi? Nah, kiat-kiat untuk mendapatkan cinta Nabi Muhammad. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, secara umum Nabi Muhammad itu cinta berataan lawan umatnya. Ini secara umum. Siapapun kita, orang manakah, di manakah berdiam, sabarataan dicintai Nabi. Hendak kulitnya putih kah, putih kalas kah, putih mencarunong kah, hirang latat kah, nang kayak kita nih habuk-habuk awak, saum matang, saum mantah, beda nggak? Kayak apa kabalangnya? Pokoknya bila umat Nabi Muhammad dicintai oleh Nabi Muhammad tanpa terkecuali, semuanya dicintai. Alhamdulillah kita jadi umat Nabi Muhammad, semuanya dicintai. Namun ini cinta Nabi yang diberikan untuk umum. Lalaki bibini tuha kakanak semua dapat cinta itu. Karena kita nih statusnya jadi umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad itu artinya umat nang hidup memeluk agama Islam setelah adanya syariat Nabi Muhammad. Tuh umat Nabi Muhammad ngarannya. Kayak Nabi Isa kayaknya. Nabi Isa ini kan menurut kepercayaan kita orang Islam, Nabi Isa itu diangkat ke langit nang kedua. Kaina mendekati kiamat, Nabi Isa itu akan turun ke muka bumi dengan beberapa tugas. Seperti tugasnya membunuh Dajjal, membunuh seluruh babi yang ada di muka bumi. Jadi babi itu kan muka bumi ini ada lagi nang hidung timek itu ada lagi. Berataan matian dibunuhi oleh Nabi Isa. Itu diantara tugas Sidin. Tapi Sidin turun bukan untuk jadi nabi. Maksudnya bukan untuk membawa ajaran hanyar, kada. Tapi Nabi Isa turun ke muka bumi maumpati syariat Nabi Muhammad. Makanya Nabi Isa dikatakan kaina termasuk jadi umat Nabi Muhammad. Nabi Isa gin jadi umat Nabi Muhammad kena bahari Sidin yang jadi nabi zaman Sidin. Tapi karena syariat Nabi Muhammad sudah berlaku, syariat Nabi Isa dihapus, kada berlaku lagi. Nang berlaku syariatnya Nabi Muhammad, maka Nabi Isa pun maumpati syariat Nabi Muhammad. Kayak apa ajaran Nabi Muhammad itu nang diterapkan dan diumpati oleh Nabi Isa. Jadi seberataan kita ini dicintai secara umum karena kita berstatus sebagai umat Nabi Muhammad SAW. Namun ada orang yang mendapatkan cinta secara khusus dari Nabi Muhammad. Nah ini harus kita cari, ma'asyiral hadirin. Mungkin selama bulan Maulid kita sudah mendengar paparan-paparan dari tuan-tuan guru, dari habaib kita. Nabi Muhammad nangka ini orangnya, Nabi Muhammad nangka ini sifatnya, Nabi Muhammad nangka ini akhlaknya. Malam hari ini pas benar panitia mengangkat tema bagaimana kiat-kiat kita untuk mendapatkan cinta yang khusus daripada Nabi Muhammad. Kita ingin jadi orang khusus. Ini orang khusus ini tak lain loh oleh pada orang biasa. Kada mau sama apa? Sarwanan, undangan umum. Itu pasti makanannya di tempat umum. Undangan VIP. Tanyaman sedikit. Undangan VVIP. Mun VVIP liwar nyamannya. Itu orang-orang khusus, VIP, VVIP, orang khusus. Jangan tolak ke acara mana bila mobilnya pakai stiker VIP dikawalkan petugas. Bilanya orang umum parkir di tempat biasa. Kan ada beda antara orang khusus dengan orang umum. Ada perbedaan orang yang spesial dengan orang yang biasa-biasa. Ada perbedaan. Sabarataan kita sudah mengantongi cinta Nabi Muhammad, tapi secara umum. Cinta itu diberikan secara umum. Yang kita kehendaki kita ini dapat cinta secara khusus daripada Nabi Muhammad. Kayak apa caranya guru supaya dapat cinta yang khusus? Ya mungkin ada 1 atau 2 poin yang akan kita bahas pada malam hari ini. Bagaimana kiat mendapatkan cinta khusus daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral hadirin, yang pertama,
kiat kita nih supaya mendapatkan cinta khusus daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antaranya disebutkan kita harus bisa mencuri-curi perhatian Nabi Muhammad melewati keturunannya. Urkubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi ahli baitih. Curi-curilah kesempatan mendapatkan perhatian daripada Nabi Muhammad melewati kita memperhatikan anak cucu Nabi. Anak cucu Nabi itu ma'asyiral hadirin, sampai hari kiamat, kiamat tidak akan terjadi kalau anak cucu Nabi masih ada di muka bumi. Kiamat tidak akan terjadi. Dan buktinya karena Imam Mahdi itu ada. Imam Mahdi itu dari keturunan Nabi Muhammad. Dari keturunan Nabi Muhammad. Jadi siapa orang yang mendustakan turunan Nabi Muhammad kadada, berarti inya kada percaya dengan tanda kiamat besar Imam Mahdi nang pacang muncul di muka bumi ini. Berarti mendustakan kejadian kiamat kayaknya. Sedangkan Imam Mahdi itu keturunan Nabi. Di manakah Imam Mahdinya udah tahu? Di mana andakannya? Wallahu alam, di daerah mana? Tapi kayaknya kada di Cindai Alus, Bang. Kada ada Bang di Cindai Alus nih Imam Mahdi. Mon Mahdinya ada esa kok. Mon Imam Mahdinya asa kada ada Bang di Cindai Alus nih. Entah di mana kasidin. Itu keturunan Nabi, ngarannya sama lawan Nabi. Mungkin karena wajah-wajahnya bungas benar, ada kemiripan dengan wajah-wajah Nabi. Itu keturunan Nabi. Sampai detik ini keturunan Nabi itu di mana-mana ada. Karena waktu Siti Fatimah kawin dengan Sayyidina Ali, Fatimah Az-Zahra Al-Batul kawin dengan Imam Ali bin Abi Thalib, doa Nabi itu 3 macam. Jama'allahu syamlakuma wa baraka alaikuma wa akhraja minkuma al-katsirat thayyib. Ini nomor 3 nih doa Nabi. Wa akhraja minkuma al-katsirat thayyib. Semoga Allah melahirkan dari kalian berdua keturunan yang katsir, yang sangat banyak, thayyib lagi baik. Itu doa Nabi. Katsir, keturunan Nabi itu banyak sehingga tersebar kemana-mana, memecah di mana-mana, seluruh dunia tersebar keturunan Nabi Muhammad. Memang Nabi Muhammadnya ada di Mekah atau ada di Madinah, tapi kan anak cucunya ini menyebar kemana-mana, menyebar kemana-mana. Paling banyak pusat penyebarannya di daerah-daerah tertentu, banyak yang kumpul seperti di lembah Hadramaut, di kota Terim, di kota Palembang. Kalau kita di Indonesia, Palembang tuh diberi gelar Hadramaut Tsani, Hadramaut kedua. Saking banyaknya habaib dan syarifah di kota Palembang. Kampungnya aja pian kampung habaib, kampung Al-Munawwar ya, kampung Al-Habsyi, kampung As-Segab. Ngaran kampungnya kampung habaib. Saking banyaknya habaib di situ. Banyak benar. Maka sakti-sakti orang Palembang nih bisa makan kapal selam. Tiap subuh sarapan kapal selam orang Palembang. Jadi waktu ulun di Palembang semalam tuh jar buhan Palembang, guru jar. Kami sini sakti guru jar. Apa aja ulun saktinya? Kami sini sarapan guru tiap pagi makan kapal selam. Wah, jurang. Ajib nih kapal selam. Ternyata kapal selam itu adalah pempek nong gono-gono gitu nambahin telu di dalamnya. Pempek behin telu tuh kapal selam ngarannya. Ayo hajurang anu pian mau hutangnya aku kubalas. Kami gen jurang Banjar tuh sakti-sakti juga. Kami jurang di Banjar tuh maaf aja Bang, kami nasi samin makanan. Iwak parang, hundang batu, sayur pako. Cok pako kami makan jurang, masak bom. Ada kegempangan kami ini jurang. Sakti juga kami orang Banjar nih. Malah guru aja banyak pada kami pemakan ya. Kami satu aja jurang kapal selam bisa makan ya, itu jurang. Makanya jurang jangan pati mau hutangi aku. Aku beles jurang. Orang Jawa gin sakti juga orang Jawa lah. Orang Jawa bisa makan beton.
Sakti juga orang Jawa. Orang Jawa sakti makan beton. Beton orang Jawa. Nggih napa mboten nggih? Nggih. Nggih, makan beton nggih. Mangan beton nggih. Beton karena kegampangan orang Jawa nih, beton pemakan, ngeri benar. Cuma orang Banjar ya bisa masak bom. Bom dimakan. Masak bom, meledak boleh. Man maulah masak bom tuh meledak loh kok dipanci. Buat anonya sudah nama gelagak buat harang. Tutup ditali pakai ditali aja apa diikat pakai kain. Boh jarajen. Dasar masak bom bujurin tuh. Palembang tuh banyak benar habaib. Kayak kampung Assegap tuh pian bagus kampungnya, pinggir sungai. Andakannya pinggir sungai. Gonol-gonol rumahnya di situ. Di pinggir sungai Musi ya. Sambatannya kalau lah di Palembang tuh Sungai Musi. Nah, bagus di situ tuh. Kampung Al Munawar tuh rumahnya tinggi-tinggi, rumah bahari itu Bu. Masih di Palembang masih kayak itu. Rumah itu dipertahankan sebagai saksi sejarah bagaimana perjuangan habaib di sana menebarkan agama. Anak cucu Nabi itu di mana-mana. Sampai ke Pulau Jawa, sampai ke Kalimantan. Alhamdulillah, Kalimantan punya banyak anak cucu Nabi. Kalau Kalimantan ini di Banjar nih misalnya Bah Hashim paling banyak. Ada dari jalur kerajaan Sebamban, turunan Syarif Ali, Al-Idrus Sebamban, ada Al-Idrus Mangkaok. Nang pengaruh masuk ke dalam tah Mangkaok lah, banyak Al-Idrus di dalam tah. Ada Al-Habsyi ini bahari banyak di Banjar nih di Palsato, bah itu di Barabai itu penyebaran Al-Habsyinya banyak benar di situ. Alhamdulillah kita dititipkan anak cucu Nabi Muhammad. Maka salah satu cara mendapatkan cinta khusus Nabi Muhammad adalah dengan memperhatikan keturunan Nabi Muhammad. Karena orang nang kawa memperhatikan anak cucu Nabi itu hanya orang pilihan. Bilanya kada orang pilihan kada kawa. Banyak orang nang tahu itu habaib, itu syarifah, tapi kada kawa. Anak memperhatikan itu kada kawa. Jadi orang-orang yang memang dikehendaki oleh Allah yang dapat menggawi seperti itu sehingga ia dapat cinta khusus daripada Nabi Muhammad. Nah, makanya pian keberadaan habaib itu ada yang menjadi dua macam. Ada yang imtinan, ada yang imtihan. Ada turunan Nabi itu yang membawa nikmat. Zahirnya memang nikmat kelihatannya. Habib atau syarifahnya alim, beadab, bagus kelakuan. Itu tuh imtinan, nikmat gesen kita. Otomatis kita nih mencintai kepada mereka. Karena keberadaan mereka membawa ilmu, membawa adab. Tapi ada kaina di antara keturunan itu nang jadi imtihan. Apa itu imtihan? Ujian keimanan kita. Ada Habib nang nakal, ada syarifah nang nakal. Lantas kayak apa hati kita? Apakah kita membenci lawan bubuhan sidin? Salah kalau kita benci. Tugas kita mencintai. Masalah kelakuannya bilanya bujur umpate, bilanya sidin tasalah tagur. Bila sidin tasalah tagur, jangan dilihatakan. Sarik Nabi mun anak cucunya salah dilihatakan. Tagur dong. Melihat misalnya ada kelakuannya Nabi nakal, bujurakan, nasihati dengan cara yang beradab. Paham pian? Paham kada? Hai itu orang. Ada ini kada bayam melihat ada oknum seikong artinya nang nakal, pukul rata berataan. Baya seikong tatamu Habib nang nakal, sabarataan Habib dibenci. Salah nama macam itu. Salah. Apalagi wayah ini ada nama huluwakan. Artinya maulah itu dan ini kisah nang apalah membenci benar, bunyi benci benar lawan habaib nang apakah sariknya tak? Akhirnya sampai membenci mati-matian. Ya Allah, jangan sampai tahu umpat ajaran seperti itulah. Jangan sampai tahu umpat seperti itu. Alhamdulillah ini majelis berdiri
dibina oleh salah seorang syarifah. Ini majelis berdiri di bawah naungan anak cucu Nabi Muhammad. Berarti kita di sini insya Allah diajarkan selalu agar cinta kepada anak cucu Nabi Muhammad. Jangan sampai kita umpatan membenci kepada anak cucu Nabi. Nah itu satu, ma'asyiral hadirin. Jadi kita bisa-bisa mencuri perhatian Nabi, mencuri cintanya Nabi melewati kita memperhatikan anak cucu Sidin, keturunan Sidin. Jangan sampai di kampung kita ada anak cucu Nabi nang kelaparan. Kita harus perhatian, kita harus melihat, oh ini anak cucu Nabi, kita harus paham-paham. Yang kedua, ma'asyiral hadirin, ada amalan khusus agar kita bisa dicintai oleh Nabi Muhammad. Amalan ini ditulis di dalam kitab Nasaihul Ibad. Ada seorang ulama yang bermimpi melihat ulama. Si guru bermimpi melihat tuan guru lain. Lalu dalam mimpi si orang alim ini nih, alimnya ini wali juga lah, alim plus wali. Nang bermimpi ini melihat di dalam mimpi seorang wali. Seorang wali ini ketika dalam mimpinya dilihat bertemu dengan Nabi Muhammad. Lalu Nabi Muhammad maragap lawan si wali itu tadi dan mencium jidatnya si wali tadi. Saking artinya Nabi Muhammad cinta benar lawan si wali itu tadi. Lalu si ulama nang tamimpi ini tadi, Mbah melihat tuh betakon, apa amalan pian? Sampai pian artinya di dalam mimpi, ulun melihat pian dikecup keningnya oleh Nabi Muhammad. Kira-kira mun orang dikecup di kening tuh tanda cinta atau tanda apa? Bo, laki mencium pian di kening tuh tanda apa? Cinta, sayang lah. Nah, laki mencium jidat bini hendak tolak bagawi dicium tuh tanda orang sayang. Bila mau mencium di jidat tuh sayang berarti. Orang tuh sayang lawan seorang. Bisa juga kah lelakian ini mencium jidat bini? Bini itu lakiannya ambil dipusut-pusut di kepala karena tidak ada bantal ternyaman bagi bini kecuali dada sang suami. Di situ ambarabah tuh yang paling nyaman bini itu sudah nah dipusute sambilnya barabah tuh. Nah dipusute kepalanya tuh. Tenang inya, capek seharian beulah macam-macam di rumah dirabahkan oleh laki di dada, dipusute oleh laki rasa melayang-layang. Hah? Kayak itu memang harus lalakian seperti itu. Harus kayak itu. Itu bagian daripada memperhatikan bini lakiannya. Karena survei membuktikan bahwa sekarang bibinian itu banyak selingkuh gara-gara kuper. Kurang perhatian. Lakiannya kada bisa memperhatikan. Bini itu perlu diperhatikan. Jangan sampai bini tangkap lapasan. Kamana ka bini bisa bertakon? Takuni dong. Tulak kita begawi, jamnya jam kita makan. Yang ni ulun hendak makan, pian sudahlah makan. Harusnya kayak itu jadi laki. Ni ulun makan di Wong Solo, pian hari ini makan apa? Ulun janjam bini iwak karing tuh pang di rumah. Kasihan, hai. Tapi iwak karingnya beturang pakai nang cacap karamania. Hancur liur. Oh makalah Wong Solo ampun laki. Majanya laki ikam ni jurang aku kadedem masakin nang into. Titik liur laki. Kayaknya nyamanan nih artinya. Itu perhatian. Perhatian seorang laki itu kalau perlu bini itu kada perlu minta duit, kita langsung beri duit. Ya itu. Oh tahu dah bini kone pacang ini set unjuki kan kayak itu. Ini kada bini salang menangis betagih hanyar diunjuki. Jangan kayak itu, jangan. Perhatian kita tuh penting lalakian penting sehingga membuat bini kita terasa nyaman kayak itu. Nah lalu batinnya itu terpenuhi. Jangan pian salah artikan nafkah batin tuh hingga beituan. Nang beituan tuh memang nafkah batin itu.
Cuma nafkah batin itu diantara pecahannya memberikan perhatian, itu termasuk nafkah batin. Wajib bagi laki memberikan perhatian lawan bini. Jangan bini nang asal-asalan aja, diperhatikan kada bisa, kesian bini. Baya di tengah-tengah kada bisa diperhatikan, datanglah laki lain mau WA memperhatikan. Nah akhirnya nyaman wan laki lain tadi. Lalu menghalalkan segala macam cara. Tahu dehnya jamnya laki tulak begawi, tulak kami nyawan lalakian lain tadi. Akhirnya salingkoh lah. Nah salingkoh. Naudzubillahi min dzalik. Nah, sudahlah amalannya tahu aja lah. Berapa kali dulu nyampaikan di ceramah nih. Di ceramah di live streaming ini juga. Nama live channelnya ingin nih ya. Banyak benar ulun membulik-buliki amalan lakiannya. Mun kita khawatir bini kita tuh jatuh selingkuh, ada amalannya supaya kada selingkuh. Satu, diperhatikan tadilah. Nang kedua, digawi, bini tadi digawi. Nah apa nang digawi? Rambutnya ambil, rambut di kepala ambil, disirau salukut, dibakar rambutnya, pusutakan ke kepalanya ampun kita. Hendak berhubungan badan. Ini menggawinya hendak berhubungan badan. Ambil rambutnya nang di kepala tuh. Entah minta bakorinah atau mau ambil nanta beruboy. Nanta buliritnya besuroi tah. Ambil, sirau rambutnya tadi, sirau sampai jadi habu. Bila sudah jadi habu, pusutakan nena di kepalanya nah. Pusutakan bawa berhubungan badan. Insya Allah jar dalam kitab tuh Pak bila bini kita gawin nang kayak itu seumuran hatinya kada tertarik dengan lalakian lain selama masih ada kita. Jadinya kada mau selingkuh, nya kada beliur wan lakian lain. Nah kayak itu enggawinya tah supaya bini kada selingkuh. Kenapa betakon-takon kenapa? Lalakian bang, jarang. Supaya lakian kada selingkuh ya pak. Adalah tambahnya lah. Dede boy. Kadada tambahnya kayak pak. Ada boy tambahnya 3. Pertama, mata laki dimanjakan. Apa nang laki ketujuh melihat pian itu nampian kerjakan, itu nampian pakai. Laki ketujuh melihat pian bila di luar berpakaian seperti wanita hadramaut, pakai seperti itu. Tapi laki kena diranjang ketujuh melihat pian pakaian kayak wanita Hollywood, pakai kayak itu bagian daripada memanjakan matanya. Yang kedua, parut laki dikanyangakan, jangan sampai laki kelaparan. Bisa-bisa pian maulah masakan nang maulah laki terngiang-ngiang sehingga ingin cepat pulang. Jadi laki itunya lakas hendak bulik kayak itu nah. Yang ketiga, ini yang paling paten, dalam salawarnya dinyamanakan. Lakian tuh boy bilanya sudah kanyang nangintunya nya kada terpikir ndak napa-napa lagi. Makanya jerulun memadahi bibinian pian itu jangan pamalar lawan nanginto. Apa susahnya? Tinggal mahadang ha. Tawari tarus lagi kahyang ta. Sudah sekali dah lagi kahyang ta. Lagi gak sampai inyak ada kau berjalan lagi. Nggak ada kau salingkoh juga. Sampai nang lincip lintuhutnya situ. Nah, itu yang paling penting. Nang lalakian nih nang kebanyakan bila tagawin nang kayak itu inya di rumah itunya kada kanyang, makanya dikanyangi lah. Paham na pembuatan? Paham ge? Nah, ge paham, alhamdulillah. Pokoknya bila urusan nang kayak itu tuh puasakan, ge ojo kesusu ge. Jangan terburu-buru ge. Santai kita dulu karena bila tuntung tawari pulang santai aja menghadapi nang kayak itu. Kada usah terburu-buru. Ini laki digesak
mau apa lah kasinah cepat dituntong aja nya mau panang kayak itu tuh laki kada nyaman bila kayak itu berikan senyaman nyamannya buah bila pian nyaman insya Allah inya kada tapikir hendak macam-macam nggih nah, ada lakian kawa menggawi itu deh pokoknya piannya bila pian hendak menggawi itu bini kada tahu nang tabarubui rambutnya terkumpulakan itu nanti sirau bila hendak berhubungan sirau bedolo pamir ke kamar mandi kisahnya menyirau nih tanah pusutakan di kepalanya buat hal lagi ada bacang salingkoh bini dah kembali ke pembahasan nih layau nih. Nabi kan mencium jidatnya si ulama itu tadi lalu nang seikong nang tamimpinnya tadi menakuni apa amalan pian sampai Nabi itu memberikan cinta khusus kepada pian. Nabi itu khusus banget mencintai lawan nang si ulama si wali itu tadi. Jadi jar ulama itu menjawab amalannya 2 buting aja. 2 buting aja. Diamalkan setiap tuntung sembahyang 5 waktu. Ternyata amalannya sangat mudah, yaitu membaca 2 ayat terakhir surah At-Taubah 1 kali. Paham pian 2 ayat terakhir surah At-Taubah? Tahulah. Nih dah tahu. 2 ayat terakhir surah At-Taubah. 2 ayat terakhir itu laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu ngarannya 2 ayat terakhir surah At-Taubah. Hafal kada? Hafal kada? Hafal lah. Sekali jam baca itu. Sekali. Lalu disambung dengan sholawat 3 kali. Sigat sholawatnya seperti ini. Sallallahu alaika ya Muhammad. Kalau kita hendak lebih beradab tambahi sayyidana karena ada ya itu harfun nada, harfun nida, maka hukumnya jadi nasab. Sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Ya sayyidana Muhammad. Hafalkah? Sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Berapa kali? 3 kali. Setiap tuntung sembahyang 5 waktu amalkan membaca. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Itu aja amalannya. Siapa kawa istiqomah mengamalkan itu tiap selesai sholat 5 waktu, maka orang tersebut insya Allah akan mendapatkan cinta khusus daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham pian amalannya sudah? Bila hendak dicintai Nabi secara khusus, itu amalannya. Amalakan tiap tuntung sembahyang 5 waktu. Di sisi lain, bacaan itu memiliki fadilat yang lain lagi. Karena ada ulama pernah mengatakan, siapa membaca laqad ja'akum sampai habis itu tadi, imbah maghrib sekali, imbah subuh sekali, maka hari itu orang tersebut kada pacang mati. Bila maghrib tak baca, insya Allah samalaman Israel kada baparak. Subuh tak baca, sasiangan Israel kada wani baparak. Asal tak baca minta. Pokoknya bila baca laqad ja'akum kada mati. Ngatakan tak? Pokoknya bila baca laqad ja'akum berarti kada mati.
Ini kan ada mahala biola. Bujuran nenek. Bila subuh ditakdirkan Tuhan lidah kita nih bagarak membaca, itu pertanda hari itu kita belum saatnya mati. Maghrib tadi ditakdirkan Tuhan membaca lidah kita nih membaca laqad ja'akum, itu pertanda malam ini kada pacang mati. Pertanda. Loh guru, berarti mun tak baca itu terus kada pacang mati lah. Iya, kada pacang mati. Lalu kayak apa guru bilanya hendak mati? Kaina bila umur orang tadi sampai diulah Tuhan inya kada ingat membaca. Bila umur orang itu sampai bisa juga inya ingat tapi ilatnya kada kawa lagi membaca. Disitulah Israel berkesempatan untuk mencabut. Paham lah pian? Nah makanya ingatakan pian nama amalakan gini nah. Amun pian masih tak baca aja amalan ini berarti cirinya belum lagi mati. Berarti kaina matinya. Bila pian kada ingat, hati-hati. Mahir membaca nih, istiqomah rutin baca. Pas maghrib tadi kada ingat, hati-hati malam ini bisa diambilinya. Hati-hati. Karena itu tuh istilah bahasa guru kami bahari, sasangga malaikat Israel. Jadi Israel tuh kaina memarake gara-gara dibacakan laqad ja'akum tadi. Cuman kita sadar aja setiap manusia itu pasti mati. Entah pian bedahulu ulun bedudi atau ulun bedudi pian bedahulu. Terserah aja pilihannya. Nang jelas barataan kita nih pacang mati. Bilanya kena dasar takdir kita mati ini sampai pasti kita tahu kada ingat lagi membaca. Atau ingat tapi ilat nih kada kau bergerak baca. Kan panjang bacaannya lumayan loh, baca laqad ja'akum. Akhirnya kita nih pas kada kau membaca, nah aja Israel kesempatan. Akhirnya kan dicabutnya di situ. Nah itu padilat lain. Ada lagi padilat lain boy, nang baca laqad ja'akum itu. Siapa nang kawan nih baca laqad ja'akum tiap tuntung sembahyang tuh 7 kali. Banyak lagi nih nek. 7 kali bulik. Sampai wa rabbul arsyil azim buliki pulang laqad ja'akum, sampai wa rabbul arsyil azim buliki pulang sampai 7. Insyaallah orangnya diberi Tuhan rajaki nang gana-ganal, diberi Tuhan rajaki nang luas-luas, diberi Tuhan rajaki nang mengalir dengan derasnya. Penting juga kita akhir zaman ini bisa amalan nang kayak itu. Penting karena di akhir zaman ini pakir itu berisiko bener. Kada berduit tuh berisiko benar di akhir zaman nih. Orang berduit berisiko, kada berduit lebih berisiko. Sehingga dikatakan oleh ulama kita al-faqru ra'su kulli bala. Kefakiran itu adalah pimpinannya segala macam musibah. Gara-gara fakir bisa dihina orang. Gara-gara fakir bisa dijelek-jelekkan orang. Gara-gara fakir bisa menghalalkan segala macam cara, kahahandakan sugih. Bisa tak? Gara-gara fakir tak? Fakir tuh artinya merasa kada cukup, itu fakir. Bila sugih merasa cukup, itu sugih ngarannya. Walaupun rumahnya buruk aja, tapi merasa cukup sugih. Amun fakirnya kada cukup, biar rumahnya mewah, tapi merasa kada cukup, itu tak? Maka fakir ini jadi kapalaannya tiap-tiap bala. Maka akibat daripada fakir bisa menghalalkan segala macam cara. Ya bisa menipu orang, bisa menjual ngaran orang. Ada nambah jual ngaran guru. Guru nan dijualnya minta sumbangan wan orang. Dah gurunya dah tahu inyana menjual. Dusta. Gara-gara fakir bisa mengangkat tanah orang supaya banyak baulihan. Gara-gara fakir bisa menipu orang nang asli nang KW padahal asli. Gara-gara fakir bisa memalsukan ijazah supaya diterima orang begawi. Gara-gara fakir bisa mengorupsi. Gara-gara fakir bisa mencari jalan pintas supaya banyak dapat duit. Kayak itu pang. Gara-gara fakir makanya nang nyaman akhir zaman nih berduit banyak halal berberkat. Nah itu top itu nyaman gitu dah. Dan kita sugih berataan. Sugihnya tuh berberkat nang kada mangalihi lawan kita di dunia sampai di akhirat. Mun sugih mangalihi ketiadaan
sugih mangalihe katiadaan. Banyak kayak berduit tapi duitnya bermasalah, ngalih nenek. Biar banyak duit di tangan tapi duitnya bermasalah, bah katiadaan. Nah nyaman tuh duit nang kada bermasalah, itu nah nyaman. Duit kita ngarannya banyak kayak duit di tangan tapi ampun orang arisan pun orang ngarannya banyak kayak di tangan. Timbul iman kada kuat, arisannya dibuat tajun, dibawa nang kemana-mana melariakan duit orang, luput bermasalah jadinya. Kita hendak itu berduit nang halal, nang berberkat, nang banyak, nang kada lapah dicari, kan komplit bener dah. Behendak diparak seorang pulang, oh my, nyamannya pakai hendak. Pakai hendak itu bila bebuncalak mata ada duit salambak di hadapan, nyaman bener nang kayak itu. Jangan nang kayak wali itulah Sayyid Muhammad Amin Qutbi itu bahari. Bila sidin hendak duit, sidin menggusuk betis saja ke lantai. Nah, gusuk betis ke lantai. Sayyid jurang, kami tak hutang sekian ribu real. Nah, bapadan sidin, nah sidin menggusuk ke lantai. Tumit sidin tak. Balah lantai keluar duit. Saapanan disambat saya itu jumlahnya. Jaga kita nang kaya Sayyid Muhammad Amin Qutbi untung bener. Hari-hari digidas tanah. Sini balah tanah, situ balah tanah. Pak jurang tanah maka di ahbabul batul ni balahan berataan. Nah, apa tukang gintas datang. Nah, tapi kita kada bisa bang nangka itu leh. Kada bisa, Allah Ta'ala kada memberi ilon kita. Karena memang kada pas kita nih mau diunjuk itu. Nah makanya salah satu amalan supaya para jakian, rajaki nang gana-ganal diunjuk Tuhan, amalkan baca laqad ja'akum sampai habis 7 kali bulik. Insyaallah itu para jakian. Nah jadi kita yang diamalkan tadi laqad ja'akum sekali sampai wa rabbul arsyil azim, tambahi salawat 3 kali. Sigatnya sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Paham aja kah? Bila pian rutin mengamalkan itu, istiqomah mengamalkan itu tadi, tiap tuntung sembahyang 5 waktu, insya Allah Nabi akan mencintai kita secara khusus. Bila sudah dicintai Nabi secara khusus tuh nyaman. Ibarat anak tuh dimanjakan oleh Nabi, diperhatikan oleh Nabi, dijaga oleh Nabi. Bila ada orang napi nawane maano kakanak diperhatikan nih, langsung turun tangan sidin. Ya nang jurang mangatulahan nih jurang bisa katulahan ya. Karena sidin dicintai oleh Nabi. Lalu ada orang nama ulu-ulu, ada orang nama hina, ada orang mencaci maki, katulahan lawan sidin. Karena orang itu dicintai Nabi secara khusus. Nah makanya kita penting mendapatkan cinta khusus daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi yang ulun sampaikan malam ini ada 2 poin. Yang pertama, kalau kita ingin mendapat cinta Nabi secara spesial, perhatikan keturunannya. Yang kedua, amalkan 2 ayat terakhir surah At-Taubah sekali, disambung dengan sholawat sallallahu alaika ya Muhammad 3 kali. Bila pian mengamalkan itu tiap tuntung sembahyang 5 waktu, insya Allah Nabi akan mencintai secara khusus. Inilah yang ulun sampaikan. Minta ridho, minta halal, minta maaf atas segala kekurangan dan khilaf. Mudah-mudahan semuanya panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat, dianugerahkan anak cucu salihin salihat, masuk surga bi ghairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad dan para sahabat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.